Ech begréissen iech hei zu enger neier Episode vu Splatoon 3, dem Story Mode. Jo, dir gesitt elo hei richteg, dat ass mer elo mol opgefall, dat mer hei kënnen, wa mer aus der Tënt erauskommen, esou eis Face-Off gewise ginn. Hunn ech grad am Chat och ugeschwat hei um Twitch-Channel, wou erëm live gestreamt gëtt. Jo, mir maachen dann hei Time to say goodbye fir eisen Distrikt, oder besser gesot de Sektor Nummer eent, Utopia, Zukunftsinsel, déi ass ofgeschloss, den éischte Sektor. Mir ginn dann emol kucken, wéi mer hei elo eriwwer kommen, ob mer do elo dat duerchschauwen. Voilà, nee, gesitt iech och mol Youtube, also dat gesitt der och erëm alles dann. Ech weess net, ob mer hei kënnen, oder muss ech do einfach drop zilen, voilà. An da mat ZL ginn ech do eragesaugt. Kucke mer eis emol u, wéi dat ausgesäit. Dat ass eng Aart ze reesen. Wann mat Blécksen oder Reed schweifen lässt, da gesäit ee sou komesch Rakéiten. Jo, do gesäit een dann natierlech och e bëssen Action. Wann dat ass dann den Sektor Nummer zwee. Do gëtt méi ze kucke wéi am leschte Sektor. Effektiv, do ass vill méi schonn do. Géigematerial an oh vu ganz uewen staarkt Signal, do kéint de Bopi da sinn. Jo do muss muss mer mol do erop kommen. Also dir gesitt de Sektor 2 huet et scho richteg a sech. Trau mech scho bal net heihinner ze goen. Jo duerch d'Pipeline jauwen, voilà, mee dat ass schonn e coole Feature esou do doduerch ze jauwen. Kucke mer just eng Kéier, voilà, muss ech mol op ZL wëssen, hei eng Kéier déi ganz Geschicht an. Also, et ass vill, wat mer elo déi nächst Zäit wäerte maachen. Haut dann wahrscheinlech eréischt mat een, zwee Level, hänkt och dovun of, wat mat de Fëscheeër iwwerhaapt méiglech ass. Ech géif och soen, datt hei dee Level direkt zu, ähm, ganz schéin, ah, hien huet hei eppes entdeckt. Ok, da kucke mer, wat s de entdeckt hues. Da kucke mer direkt klenge Gif hei ze fannen. Dat waren ok uewen Coins. An hien huet erëm eppes fonnt. Also dir mierkt, mir sinn op engem neie Secteur. Mir fanne schéin nei Saachen. Kucke mer do och erëm eppes fonnt. Also dir mierkt, eise Mister Goofy hëlleft eis scho mat de Fëscheeër. Sou, 150 hu mer der schonn. Kucke mer, wat emol hei ass. Dramatesch Dréischeiwen. Ok, déi sech dréiende Plattfuerm an d'Zil erreechen. Ech hoffe mol dat den Titel net, also dat den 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 dee Level net sou schlëmm ass wéi den Titel, mee ech giff awer soen mir starten direkt hei eran am éischten Level vum zweeten Secteur. Si wierklech gespaant, ech hat och léif eng Kéier eng bal 14 Deeg Paus gehat nodeem ech den éischte Secteur an engem Weekend ofgeschloss hat, wat eis hei elo erwaarde wäert. Mir kréien hei och erëm 3 verschidde Waffen. Hindernisparcours nach, ëm Gottes Wëllen. Et graut mer elo schonn, wann ech dat do gesinn, dréinen. Also dat schéngt dann jo awer e bëssen hei Action ze sinn. Dat heescht, do e bëssen Spin Me Round Modus. Do kënnt elo déi Musek abauen, mee Dir wësst jo wéi Copyright Claims hautzedaags sinn. Do komme mer guer net drop, wéi et ausgesäit. Dat heescht schonn en interessante Level, also do kréie mer, also dat muss ech scho soen, dat do ass elo déi éischt Kéier an dem Spill Splatoon, an der ganzer Splatoon-Rei einfach, ähm, okay, dat do war scho blöd, ähm, muss ech scho mol eng iwwerleeën. Okay, gi mer nach e puer Fëscheeër sichen. Ähm, komeschen Hat ech elo do mäi Aluminium en plus higeschoss. Op jidder Fall schonn eng interessant Passage a mir gesinn elo hei wierklech, et ass geschwënn net méi ze spaassen. Och de Sektor 1 war jo nach bis op den ee Level mat enger Doudesminutt. Wéi hat ech den Titel scho méi? Eng haart Minutt hat ech e genannt, deen de Part rauskomm ass. Ech fanne just dee Level ass wierklech grad interessant. Einfach déi nei Gimmicks hei anzebaue mat den Dréischeiwen, wou ech schonn déck begeeschtert si wat dat ugeet. Sou hei verstoppe mer eis elo mol bis heen säin Jus do quasi wech ginn huet. Da weess een ëmmer dat en do eng kuerz Zäit huet fir dann unzegräifen. Also dat ass einfach elo eng, oh Gott, do ass dann een eng flott Begréissung gewiescht. Da kënne mer mol kucken do schonn opzepassen. Also dir mierkt scho wat Wat d'Géigner ugeet, kréie mer alles elo an ee Level rageknuppt. War dat do clever? Ech weess et net. Mir ginn dat déi do elo mol sichen. Also, et ass elo scho mol geféierlech. Punkt do sech do erop ze trauen. Dee mierkt et do wat de Problem elo ass. Nee ech fannen elo scho gutt gemeet einfach. Okay, dat gëtt, also dat gëtt elo witzeg fir do eriwwer ze kommen. An dann hei och, et ass net nëmmen eent, sinn der souguer zwee. Also do si se ganz gutt gewiescht. Vläit elo erëm zréckgoen, mee dat do gefält mer grad vum Schwieregkeetslevel. A wann een esou erof den High Ground ausnotzt, huet een denken ech alles gutt gemeet. Mee hu mer do elo näischt Verpasst. Also ech muss scho soen, ech si keen deen sou gär huet wann et dréint, mee mir gëtt hei scho mat deem Level richteg dronkeg. Also ech weess grad net wou mer richteg do do sinn. Ech mengen hei brauche mer guer net méi ze sinn. Dat do maache mer dann nach gutt an do wär da schonn d'Zil. Kuerze Level, mee En intensive Level géif ech mol behaapten. Da mol kucken do vläit eriwwer ze kommen. Jo, eng Kéier ëmdréinen an da kucke mer nach déi ganz Dréischeiwen hei. Bësse wéi Zahnräder ausgesinn. Also op jiddwerfalls, ähm, ech, ech maachen de Level fäerdeg, well mir dréint et fuerchtbar grad. Also et gëtt mer richteg dronken hei bei deem Level schonn. Ähm. Missioun hu mer ofgeschloss. Mir kréien eng Äresabschlussbonus an mir kréien nach e puer Boni bäi wa mer mat der Ausrüstung méi. Mee op jiddwerfalls et dréit mer wuertwiertlech wëll ass bëssen hefteg gewiescht. Also dramatesch war et elo net. Mir sinn net gestuerwen, mee et war awer en interessanten Opbau vum Level an well dat do den Intro vum ganze Secteur ass, da sinn ech wierklech gespaant, wat mer elo nach hei esou haut erliewe kënnen. Ech giff wierklech och proposéieren, mir ginn direkt an den zweete Level a giffen dann duerno e bëssen hei mol opdecken. Respektiv eise Kolleg Salmini, deen huet do schonn eppes fonnt, jo. Dat huele mer da mat a mir hunn och schonn eng Musek, eng Goldplatte hei fonnt. An hunn scho wierklech, also wann s de kucks d'Distanz bis dohinner, bis hie schonn eppes fënnt, ass schonn hefteg. Mee fir iech um Youtube Channel an och fir Twitch dann e bëssen d'Spannung oprecht ze halen, géif ech soen, mir maachen direkt hei dann een zweete Level, datt mer wierklech ëmmer safe. Sou, lass geet et. Wat hues du, huet hie scho erëm eppes fonnt? Also salut Mister Goofy, du hues bass hatt motivéiert, mein lieber Jolly. Sou, bass lo fäerdeg? Wou leeft hie lo erëm hin? Also hien ass scho e bësse liewensmidd. Wann ech op engem neie Secteur wier, ech giff lo net soen, ass dat do en Troll-Level, dat heescht schwammeg an dronkeg. Zil erreechen mat Hëllef vun de Schwämm. Also mir si schonn genuch dronkeg a mir giffen da elo mol soen, maachen dann direkt de Level hei drop fir komplett dronkeg sinn. Also haut gi mer dann, dréine mer hin an hier. Da si mer gespaant ob ech herno nach um Stull sëtzen oder schonn um Buedem leien, well et mer ze dronkeg ginn ass. Esou, mir kréien hei erëm deng Empfehlung an ech giff da mol soen, ne Risque, mir fonnt ech hu mol elo net gelies wat e geschriwwen huet, einfach erëm hei eran a kucken wat mat de Schwämm elo do Wat se domadder gemengt hunn. Mit Hilfe der Schwämm, also mat de Schwämm soll een Zil erreechen. Okay, dat sinn déi Schwämm, déi se gemengt hunn. Dat ass jo nach, denken ech, zimlech sozial okay opgebaut. Wann et déi Schwämm nëmme sinn. Ech hat elo déi Schwämm gemengt vum, vun deem Level. Dir wësst et nach. Vun dem Level wou mer eng Minutt hu missen iwwerliewen, déi Schwämm hunn ech gemengt, well dat sinn am Fong och Schwämm. Och wann een dat elo net vläit elo esou am Kapp huet als éischt. Gutt, hei komme mer dann, komme mer do erop? Komme mer net erop, mee mir kënnen do eis siche goen, mee Ass eben wat wat menger Meenung no d'Schwieregkeet ass, dass de fir d'éischt d'Géigner hei klapps. Also dat si Stempele, jo, mee déi, jo ech waart e bësse lo, jo also Stempelen a Schwämm si fir mech anscheinend an nämmlecht, hunn ech lo e bëssen ausenee. Geet mir jo, deen do Level gefält mer am Sënn vun déi Schwämm si schonn e coole Feature a Splatoon, awer näischt Neies. Mee mir hu wierklech virdrun a Splatoon jo gesinn, wat et vun neie Gimmicks gëtt mat den Dréischeiwen. Elo hei e bësse geféierlech, bëssen da Damage ofkréien en plus. E bësse schonn, voilà, hu mer schonn gespoilert an ech soen, vun de Géigner hu mer scho getraff. Jo, Stempelen a Schwämm kann ech ëmmer an engem stëppen, dofir I'm sorry for this. Ähm, grad och e bësse wéi gesot, also et gëtt mer Gott sei Dank hei nach net dronk wéi virdrun. Ech hunn eng kleng awer op den Deckel krut, ech hunn net eng am Kanelli, soen ech emol esou. Nee, nee, et ass mer nach dronk vum Level virdrun. Dee war elo net schwéier, mee wann s de dat net gewinnt bass aus dem Story Mode, dat erëm alles op d'Enk kann dréinen. Ähm, ass dat scho bësse schwiereg. Mee jo, hei gesinn der déi Schwämm, also Spongebob hei kéint elo hei nach fir den fir e Thumbnail oder sou als Gag Spongebob Smiley drop maachen. Op jiddwerfalls war dat emol schonn en éischten Deel vum Level. Ähm, dass soss wat mer näischt verpassen an ech einfach soen, mir ginn direkt an déi nächst Etapp. Scho witzeg, dat en da sou wäit hei lo sprange muss. An do kënnt eben dee Feature, dass de mat zwee Schwämm muss der de Wee maache quasi. An elo mat Schwämm dann als Schutzschëld déi éischt Kéier, wou mer déi kënnen erliewen. Also dat maache mer elo mat elo ganz clever, dat mer hei ëmmer eis schütze ginn, ofschéisse ginn, schütze ginn, ofschéisse ginn. Voilà, kënne mer souguer zwee mateneen. Dat war eben d'Schwieregkeet, fir dat en do da léiert. Dat et och Schutzbarrièrë musse ginn an dat een net soll och vläit, okay deen hat sech gutt verstoppt, dat een net soll direkt blannemännchers do erarennen. Also ëmmer op Deckung goen, och wann dat hei Bots sinn, ass eben och scho e bësse sou fir den Online-Modi eng Aart Training an ech fannen e gudden Training. Sou, hei maache mer mol dann eng schéin Deckung, géif ech soen, fir do ze kommen. Maache mer déi och vläit, ech kucke lo mol, wat geschitt elo do uewen. Ah, da musse mer do mol eise Wee maachen. Et geet zimlech gutt mam Mister Goofy och. An dat war lo net all ze schwéier, giff ech scho bal behaapten. Kucke wat do nach och wann Fësch eeër. Also hei ass ebe lo dëse Passage fannen ech gutt gemeet. Et muss ee sech 8 Brécke bauen, lo huet een et lo am Ufank direkt gutt gesinn. Hei muss een dann eben oppassen, wann de Géigner dann do giff schéissen, ginn déi erëm kleng. Ech hunn dat elo vläit elo net all ze gutt gewisen, misst ech elo vläit elo nächst Kéier nach weisen, respektiv dir hutt elo am Ufank do gesi bei deem do Schwamm, dat mer awer e bëssen Damage gelidden hunn. Sou, wann een iwwer d'Schwämm ka schwätzen, An der Schoul war ech och net een, dee gären d'Tafel huet missen ofmaachen. Dat huet ëmmer katastrophal bei mir ausgesinn. Sou e bësse sou erëm Anekdote vu mir a vu mengem Liewen. Jo, jo, ech war eng Kéier an der Schoul, dat ass zwar scho laang hier, sniff, sniff, den Alter ass näischt Schéines, mee dann hu mer dat emol och eng Kéier dann hei ugeschwat. Jo, Team Zucker, ech probéiere lo mol einfach ouni Team Zucker dat Ganzt hei vläit ze packen. Voilà, dat do klappt scho gutt. Ähm, soll ee vläit mat enger Team Zucker maachen. Mee ech si lo mol einfach e bëssen äh, Salmini-Fanboy, also Mister Goofy. Kawi wëll ech do hunn. An sou soll een vläit d'Level net maachen, mee maan d'Speedrunner bestëmmt sou. Ähm, war e gudden Ofschloss awer. Also hei wär eben d'Schwiereg mat enger Team Zucker, wär dat do mat zwee, dräi Schëss gutt gewiescht. D'Fro déi ech mer elo ebe stellen, Wär Team Zucker erëm respawned? Weess ech elo net. Mister Goofy huet hei eng Kéier dräi Kopfnüss gemaach an dann hate mer schonn den zweete Level fir haut gemaach. Geschenkcode, Sven, jo wann wann d'Klicks nach e bësse besser ginn, dann kënne mer doriwwer schwätzen. Voilà. Jiddwerfalls ähm, schon interessanten Deel gewiescht. Ech gi elo dobäi bleiwen, mir maache lo bëssen. Wat huet huet hee scho eppes? Ah nee, wat wëll mat eis schwätzen? Ma da maache mer dat emol. Wien huet spitz Oueren a gëtt dir e P dir e puer Fëscheier? Ech natierlech. Esou fréi kënnt kënnt en als Hierscht, déi ass jo sou riseg. Hunn ech emol net matkritt. Kuck mol e Fëscheer vun em. Äh, an wat talkt einfach gär mat eis. Okay. Ähm, jo, da giff ech elo eben ähm, dann no zwee Level Ofschloss e bëssen. Hues du elo scho erëm eppes fonnt? Nee, du trolls just. Okay. Ähm, giff ech emol dann hei awer e bëssen opdecken. Ah, mir sinn dat vläicht mol hikréien. Also do mol opdecken. Also lo zum Schluss wier lo keng Zäit méi, oder lo geschitt näischt méi, ausser dat ech eben d'Welt hei ähm, opdecken, wéi gesot. An kann hei drop, ja do kann een drop. Haben wir dat och emol als bëssen hei schon. Ah, et gëtt nach regelméisseg Fësch. Ja, okay, wosst ech net. Äh, ma dat och geléiert. Also merci fir déi Info, Erik. Awer da kréie mer dann fir eise Spind mengen ech eng Deko, jo. Interessant. Spinddeko man, also bei ween dat mat deenen Dekoe wëll wëssen, dee ka beim Eric dat sech eng Kéier ukucken. Just hei ass iergendswéis, ah déi ass do verstoppt, soit. Mir kënnen eng Kéier och d'Kaart ukucken, also gesitt mir waren do scho rëm net richteg präzis en plus. Do misst ee lo schonn erëm alles besser opdecke goen. Hei misst een och do drop klammen. Also gesitt schonn, d'Spill wëll do gär Präzisioun. Maache mer do e bëssen, da gesitt der e bësse wéi dat einfach och hei funktionéiert an och hei schonn. Mir sinn do aneschters opkomm. Wat wëll d'Spill? Dat mer hei wierklech komplett eng Kéier bis do widder kommen mat de Féiss, mat de Féiss alles eng Kéier getrëppelt hunn. Dat wär den, den Ufank gewiescht. Mee op jiddwerfalls, dass net anfierwen. Mee Merci da fir den Tipp, dat mer regelméisseg Fëscheeër gëtt. An jo, wa mir dann heiansdo Sektore sou um Stéck maachen, kann et gutt sinn, dat mer do vläit heiansdo dann es besser mussen uleeën. Voilà, en Upgrade-Punkt och scho rëm. Sammy wëll mer eppes soen. Jo, du fënnt och en Fëscheeër, dat ginn der souguer 100 Stéck. Déi huele mer gäre mat. 400 gi mol nach hei agebaut. Wat zerknappt dat do? Dat gi mer scho mol e Level fir nächst Kéier. Sammy huet scho rëm eppes fonnt. Also du Mister Goofy, du bass haut op Ecstasy. Ech mengen dat war eng gutt Andalus Zooss déi s du do giess has. Also déi war zimlech gutt. Mä mer hunn och 400 hei. Äh, alles um Touchen, ja. Ja, mee das, das wierklech, du muss mat all, mat alles mat de Féiss, wat ass am Menü? Am Archiv hu mer elo eppes, Alterna Logs, jo, déi gi ëmmer scho e bësse virun. Hei de Log gesitt Der, wat mer d'Levele méi spillen, wat mer méi och opdecken, wat do méi opkënnt. Ech hat iech dat do lescht Kéier einfach esou duerchscrolle gelooss an ech ginn op d'Alterna Logs elo net all ze vill an, well dat extrem vill Text ass. Wat ech eben maachen, ass d'Schrëftrollen op jiddwerfalls mat iech duerchgoen, wa mer der fannen. Sou, hei hätt mer dann och schonn ofgeschloss. Ma klappt dat do nach? Dat klappt nach sou just. Mir haben elo e gudden Intro scho gemaach. Kucke mol, ob hie lo schonn hei erëm eppes entdeckt. Jo, mir entdecken nach eppes. Voilà, an dat sinn dann erëm Fëscheeër. Also mir kréien da wierklech haut méi wéi mer der wëllen. Hei ass souguer och erëm eppes. Da géif ech soen, hei misst jo Level normalerweis sinn. Dat do ass mol nach eng Spinnteko. Zimmlech interessant. Spinndeko, ech kann iech emol net soen, wat dat do sollt duerstellen. Mer ginn eis hei just hei eropstelle bäi de Level, kucken nach vläit de Loftballon matzehuelen, fir nach eng Kéier e puer Fësch, 100 Stéck ginn dat en plus. Da giff ech soen, mat där do, dat erënnert mech bëssen un eng Mëllechmolkerei hei am Land, ech soen elo net den Numm, mee sou eng modern oder eng oldschool Milchmolkerei, déi hat jo ëmmer sou laang Tierm oder vun Bauerebetriber kennen dat do vläit nach. Jiddwerfalls géif ech soen, well da komme mer nach net hin, mä mat der do Aussiicht war et dat fir haut. Ech hoffen, Dir hat awer en agreabele Wochestart a wann net, dat de Part Iech awer e bësse gehollef huet an net ze vill dronkeg gemaach huet méindes. Voilà, de krasse Kach Kéis seng Fabrik hu mer entdeckt an ech menge mam Kach Kéis senger Fabrik hale mer da elo de Part op. Merci fir d'Nokucken an da bis nächste Méinden. Ciao, ciao.